Lamsogo khajani takhuk tei bukhuk songno. Phaidi chwng Elambak Kwtharni kok tangsa tangni khwnalainai. Luk swima kothoma kahamni rem 6ni 37ni simi 42 jora. Oro kok bokhorok swijak tongo, buino majra ta berdi. Phaidi chwng khwnalainai. Buino majra ta berdi, hakhe nwngbo majra berjak glak. Buino borok hamya hwnwi phunukna ta naidi, hakhe nwngbo borok hamya hwnwi phunukjak glak. Buino nakardi, hakhe nwngbo nakarjaknai. Buino rwdi, hakhe nwngbo rwjak anw. Katswi kwbangma khlaiwi, singklik singkligwi, daui jangri jangriui supungwi rwjak anw. Pungma bara se kwsar anw. Phiya nwng buino suwi rwma haino nwngbo suwi rwjak anw. Jisu borokno o rwngthoma sakha, Mokol nukya bai mokol nukya da lama phunugwi tlangwi man lai? Khoroknwino hakhoro pulumsa wng glak diba? Phwrwngnaini slai swrwngnai kotor ya, hakhe swrwng baisuk khele phwrwngnai bai baksa wngnai. Tamni nini takhukni mokolo buphang bipiring tongma simi nwng nuk? Nini mokolni buphang bokocho le tamni nukya sla? Ahai twtwi bahai khe nini takhukno phaidi, nini mokolni buphang bipiring tikhlai grana hwnwi sanai ba? O phatra, nini mokolni buphang bokocho tikhlai gra di, hakhe nini takhukni mokolni buphang bipiring tikhlaina bagwi kaham khe nuk anw. Kaitorni Elambak Kwthar khwnamani joto khwnai tongnai takhuk tei bukhuk songno Kaitor hamari kupulung khe rwthung. Amen.